Bismillahirrahmanirrahim. Pamukak kato, assalamualaikum. Pangiriang salam, suko jo rilah dipalabiah, ampun jo maoh dipabanyak. Ampun kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan tahu cadiak pandai, pandai lai dapek tampek baguru, tahu lai dapek tampek batanyo, tiang adat sandi haluan, payuang panji marawa basa, adat kato nyawa nagari. Kok kurang taratik beko jo majilih, sarato leloh dengan tampan, ndak samo di dalam ampun, ampun kito puhunkan ka nan satu, maoh dimintak pado pangulu, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang. Alim ulama jo tuangku, jo manti pagawai adat, nan tuo pambimbiang dunia. Tuo mudo gadang jo ketek, laki-laki jo parampuan, di lingkuang bari jo balabeh, di dalam cupak dengan gantang, di kanduang adat jo pusako. Bundo kanduang ado di dalam, dalam imbauan kito juo. Iyo. Manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, malompek tantu basitumpu, mancancang tantu balandasan. Dek kami dari salam bajawek, ado tacinto di dalam ati, budaya kito Minangkabau, adat salingka nagari, tasabuik alua pasambahan, pidato siriah di dalam balerong baralek. Iyolah, sasuai bak kato di nan tuo, tinggi bukiknyo si Batu Kapa, nampak nan dari Simpang Kuwao, dalam daerah Sungai Liku. Dek cameh langgam raso jo ka tingga, kini kami cubo mampabaru. Dibawakan oleh dunsanak kito sabagai urang sumando dari Eril, gala banamo Rajo Kando. Si Al, Sanggo Dalimo sabagai mamak. Edi, bagala Manti Sulaiman sabagai alek tamu. Angku Sanggo Dalimo. Imbau, Rajo Kando. Yo. Anulah. Sungguahpun Angku Sanggo Dalimo nan disabuik namo, nan dipanggiakan gala, nan diagiahkan tuah. Ujuik mukasuik kami, sagalo mamak kami duduak samparan selo alun kato pado Angku Sanggo. Iyolah. Apolah tu alun kato kapado Angku Sanggo. Dek kami mande bapak, talatak puntiang di ulu di bawah kaliran taji, samaso rundiang dulu tigo lembago nan tajadi. Iyo. Iyo. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo siriah jo pinang, nan katigo adat sopan santun. Iyo. Dek kami mande bapak nan malakukan adat sopan santun, nan makatangakan siriah nan sacabiak, pinang nan sagatok ka adapan kito nan basamo. Ka baapo kiro-kiro ti Angku Sanggo? Sampai ya, Rajo Kando. Kiro-kiro alah Angku Sanggo. Yo, sapanjang kato Rajo Kando tadi tu kato nan sabana. Di samantang pun baitu. Yo. Jadi, tatuai nan tuo, barundam nan mudo, tapakai sampai sini. Yo. Kumalin naiak padati, kabau tapasang ka tayo, luruih jalan ka Koto Ranah. Yo, bana. Di sinan Rajo Kando sipaik mananti, di siko kami mancari kato dayo, supayo nak tibo kato nan bana. Ka baapo kiro-kiro? Sampai Angku Sanggo. Kiro-kiro alah, Rajo Kando. Sapanjang kato Angku Sanggo tadi, sasuai puntiang jo bariak di lingka saluik limbago. Tak mungkin ka tanggalai. Iyolah. Antah kok lubuak nan ka lapuak. Yo. Yo. Kok iyo Angku Sanggo mancari kato jo baiyo, mananti kami sakutiko Angku Sanggo. Ah, Manti. Yo, Sanggo. Ah, mimbau Manti ya. Sampaikanlah. Assalamualaikum, dunsanak. Ko lah batamu di kito, channel dunsanak kito yang bisa baraja sambia mandapat hobi. Awak support bana channel ko, sanak. Basimpuah. Ha, beko ado awak type di bawah ko. Ha, namo channelnyo sakali. Ha, subscribe channel tu sakali beko, sanak. Awak lupo namo channelnyo, beko awak type di bawah. Awak ulang dek, sambung sanak, lanjutkan. Sungguah kamantian imbau umum kabakeh dunsanak kami nan duduak samparan selo. Ya. Apo tu limbong kabakeh manti? Manuruik pituah nan tuo, barundam nan mudo, tapakai sampai kini. Apo tu limbong kabakeh manti? Latak puntiang dulu di bawah puntaran taji. Samaso rundiang dahulu tigo limbago nan tajadi. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo siriah pinang, katigo adat sopan jo santun. Di pihak kami silang pangka karajo nan pokok nan mangatangakan adat sopan jo santun, siriah sacabiak pinang nan sagatok, tantang selo kito nan basamo. Ka baapo kiro-kiro, Manti? Sampai, Sanggo. Kiro-kiro alah, Manti. Sungguahpun sampai dari Sanggo, sambah taelokan nan rapek, tatabuakan nan rami, salam kapado kito nan basamo. Kok kato sorang bisa dibuek ati, kato basamo dipaiyokan, dikanjua kato jo mupakat, mananti ku Sanggo sakutiko. Ka baapo kiro-kiro? Sampai, Manti. Kiro-kiro sampai. Yo, sapanjang kato Manti tadi, kato adat nan basabuik, disarak sasuai kato undang sungguah-sungguah. Kok iyo mancari kato mupakat, mananti kami sakutiko. Eh, Sanggo? Yo. Kok disimak kato, didanga bunyi, Imbauan dari sanggo tadi, talatak puntiang dulu di bawah kiran taji. Asa mulo rundiang dahulu tigo limbago nan tajadi. Iyo. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo siriah jo pinang, nan katigo sopan jo santun. Dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nak malalukan adat sopan santun. Itu alah di dalam bari jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako, adat lamo pusako usang, jalan rayo titian batu. Lah patuik bana dikatakan, basaba kami mananti. Yo. Yo, karano ujan bapun paneh basa, kito balian ka basa liak, Enti. Samo saniat kito. Ah, jo Kando? Yo, Ngku Sanggo. Yo, kumbali kato ka bakeh jo Kando. Lalukan, Ngku Sanggo. Oh, sapanjang kato jo Kando tadi, indak ka dibae bapilin batikam jajak deh. Yo. Kok dipilin ko nyo putuih, kok ditikam ko nyo sipi, kok diulang kato ko nyo lupo. Yo, bana. Mantang pun baitu. Kandak buliah pintak lah balaku. Sampai, Ngku Sanggo. Kiro-kiro alah, jo Kando. Sapanjang kato Ngku Sanggo tadi, labuah lah tabukak, jalan lah tabantang, kami mambia bapak ko ka manampuah lai, Ngku Sanggo. Ah, lalulah, jo Kando. Apak dah ni. Lapeh lah taragak mancaliak apak dah. Kakak. Angku Sanggo. Yo. Sungguahpun Angku Sanggo nan tembo sorang, ujuik mukasuik kami sagalo mamak kami nan duduak samparan selo, haluan kato kapado Angku Sanggo. Yo lah. Yo. Apolah tu haluan kato kapado Angku Sanggo, tadi kami mande bapak mintak parmisi manatikan siriah ka adapan kito nan basamo. Dek kami mande bapak, capek kaki nan ringan tangan, ko capek kaki lah talangkahkan, ringan tangan lah talatak siriah di adapan kito nan basamo. Yo. Satantang siriah nan ka tangah, kok ado umpang nan ka basisik atau tingga nan ka bajapuik, kami mande bapak basadio tantang itu. Tapi kalau ado ndak umpang nan ka basisik, tingga nan ka bajapuik, kami mande bapak mangambang mancabiak ndak laweh, mangambang ndak leba, yo mampaleba yo mamak kami, kami mande bapak di dalam itu pulo. Sampai ya, jo Kando? Kiro-kiro alah, Angku Sanggo. Yo, sapanjang kato mande bapak tadi tu kato nan sabana. Yo. Di samantang pun baitu. Sambah tajelo ka nan rapek, tatabua ka nan rami, salam kapado kito nan basamo. Yo. Kato sorang kato dibulati, kato basamo kato dipaiyokan. Nak kami ganjua kato mupakat, mananti Rajo Kando sakutiko, ka baapo kiro-kiro? Angku Sanggo. Yolah. Sapanjang kato Angku Sanggo tadi, disarak talabiah ingek, iman lah lakek di dalam dado, karajo sinan mambayangkan. Yo. Yo. Goyo Angku Sanggo mancari kato jo baiyo, kami mande bapak mananti tantang itu. Ah, Manti. Yo, maimbau. Yo, Manti. Ah, sampai. Yo, sungguah manti nan diimbau sorang, umum ka bakeh dunsanak kami nan duduak samparan selo. Apo tu imbau ka bakeh manti? Dari taratak ka lansano, luruih jalan ka ujuang aia. Tagak basapul kato, duduak babidangkan siriah. Sasusun siriah gambia dapan selo kabasaran, lai bakapua pinang salangkok. Di salampi daripado itu, kok ado salah yo kilap yo ragu, agiah maoh kami silang pangka karajo nan pokok. Kok ndak ado salah yo kilap ragu, tantang siriah nan ka tangah, balakukan uruik nan biaso supayo nak sanang ati kami sapangkalan. Sampai, Sanggo? Kiro-kiro alah, Manti. Sungguahpun sampai dari Sanggo, dek kito ko duduak ado banan tuo, ketek basalo tuo jo mudo. Nan ketek ka dikasihi samo gadang lawan baiyo, nan tuo dimuliakan. Basaba dulu mananti, kami paiyoan dek nan tuo. Iyo. Terus mananti malam satiko. Ya, sapanjang yang benar. Gisiak, Pak, gisiak. Kecek do. Dari tagak ka pambulu. Tahu do, iyo. Kok tagak ko basapo yo kato, kok duduak ba taradang siriah, kan baitu je yo. Iyo. Kok di kito kini, alah bulek kini di kito kini bak kato manti nah. Nah, kami lagi itu deh. Kato nan. Yo. Mano umpang ajo, Pak. Yolah. Kumbali kato kapado Sanggo. Yo. Kok disimak kato didanga bunyi, dari talatak ka lansano, luruihlah jalan ka ujuang aia. Kok tagak basapo jo kato, kok duduak baidangkan siriah. Kok kurang sangkolah kadok, kadok maliputi sagalo nan duduak. Kok ado salah dangan gawak ataupun kilap nan jo ragu, agiah maoh silang nan pangka karajo nan bapokok. Tapi kalau ndak ado salah jo gawa, kilap jo ragu, siriah dipalakukan manuruik adat nan biaso. Kan baitu bana tadi. Iyolah. Lah kami layokkan pandang ka nan jauah, ditukiakkan pandang ka nan ampia tantang siriah nan ka tangah. Iyo lah taduduak di pusako, alah dilingka di limbago, sananglah hati niniak jo mamak. Iyo. Manuruik adat alah diisi, tingga di kito ka mamakai, ayo bapakaikan di si pangka, nak ka miriang pulo dari siko. Sampai, Manti? Kiro-kiro sampai. Yo, karano lah duduak di pusako, alah dilingka di limbago, sanang hati niniak jo mamak. Manuruik sapanjang adat alah diisi, tingga di kito mamakaikan. Bapakai di si pangka kan baitu tu, ah. Iyo, bana. Yo. Dipadokan apo nan ado, disyukuri nikmat Tuhan, yo bismillah kito mulai, ya, Manti. Anak urang dari Balai Salasa nak pai ka Indopuro. Basamo kito ucapkan bismillah, baru kito mulai basamo-samo. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Kando. Yo, Angku Sanggo. Yo, sapanjang panyampaian Rajo Kando tadi, ya. Yo. Kandak buliah pintak lah balaku, Rajo Kando. Tarimo kasih banyak, Angku Sanggo. Tarimo kasih kami sagalo mamak kami duduak samparan selo alun kato kapado Angku Sanggo. Yo. Apolah tu alun kato kapado Angku Sanggo, ah. Tadi kami mande bapak mintak parmisi manakehkan siriah ka adapan kito nan basamo. Ya. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, pangabek undang nan jo sakato, Yo. kato nan jo mupakat. Yo. Lah samupakat sagalo kito duduak samparan selo, lah kito pakaikan siriah manuruik adat nan biaso. Kini timbua pangana dari kami mande bapak, nak mancabuik siriah, nak bao ka santano, ka baa apo kiro-kiro ti Angku Sanggo? Sampai, ya, Rajo Kando? Kiro-kiro alah, Angku Sanggo. Yo, sapanjang kato Rajo Kando tadi, itu kato nan sabana. Yo, bana. Tantang pun baitu, dek karano kito basalo duduak tuo jo mudo. Yo. Nan tuo dimuliakan, nan ketek dikasihi. Yo, bana. Samo gadang lawan baiyo. Yo. Nak kami bao kato baiyo, mananti Rajo Kando sakutiko, ka baa apo kiro-kiro? Mananti kami sakutiko, Angku Sanggo. Ah, Manti. Yo. Ah, maimbau ka Manti, ya. Sampaikanlah. Tunggua ka Manti, imbau umum ka bakeh dunsanak kami nan duduak samparan selo. Yo. Apo tu imbau ka bakeh Manti? Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, pangabek undang sakato, kato jo mupakat. Lah sapakat kito mamakaikan siriah manuruik nan biaso. Di samantang pun baitu, tunggua pangana kami silang pangka karajo nan pokok, nan mancabuik siriah nak mambao pulang ka satanonyo. Sampai, Manti? Sampai. Kiro-kiro lah. Paiyokan dulu dari sanak kito, Tok Kida, bah. Kami sabik dia kan, buat sana. Bapo nin? Iyo. Ko, bisi samo tangan, ko imbau lah ka lampun, lah ka bangku lah jo ang. Heeh. Taruih ka mano? Taruih ka balakang, taruih ka muko. Ah, itu taruih deh. Taruih leh. Kuning pulang. Sanggo, Sanggo. Ah, Sanggo. Yo. Ah, kumbali kato kapado Sanggo. Manolah imbauan Sanggo kapado kami tadi tantang siriah ka tangah, kini lah timbua pulo pangana dek mande bapak Sanggo. Siriah ko ka bacabuik, ka babaok ka santano, kan baitu bana tadi tu. Iyolah. Lah dapek dek kami kato saiyo, rundiang nan samupakat. Tantang siriah nan ka bacabuik ko, di mano Sanggo ka malingka, kami di dalam pulo, di dalam galuang pulo. Sampai. Sampai? Sampai. Yo, karano ujuang bapun pandai basa, kito baliak ka saliak, Manti. Iyo, itu bana tujuannyo mukasuik. Ah, Jo Kando. Yo, Angku Sanggo. Agak talambek kato ka bajawab. Yo, biaso, Sanggo. Mancari kato saiyo nyo samupakat. Yo. Sapanjang kato Jo Kando tadi, sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, pangabek undang sakato, kato jo mupakat. Yo, bana, Sanggo. Sapakat kito malakukan siriah manuruik adat nan biaso. Yo. Tapi samantang pun baitu, tunggu pulo pangana di pihak mande bapak kami nak mancabuik siriah, mambao pulang ka santano. Baitu tu, ah. Yo, bana. Kami bao kato baiyo, kandak buliah pintak lah balaku, Jo Kando. Sampai tu, Angku Sanggo. Kiro-kiro lah. Dek labu lah tabukak, jalan tabantang, ko kami ni bapak mampalakukan, Angku Sanggo, ah. Iyolah. Lah.